Seperti ini buah kembayau. Ada juga yang menyebutnya dengan kemayau. Memiliki nama latin Dacryodes rostrata dari famili Burseraceae. Nah, buah ini biasa dijadikan camilan. Termasuk dalam famili kayaknya apa ya? Dalam kelompok buah kenari. Buah ini memiliki pohon yang besar ya. Nah, ingin lihat dalamnya, kita belah. Nah, ini adalah buahnya yang belum terlalu masak ya. Kalau sudah masak dia warna daging buahnya kuning. Bijinya cukup besar. Pohonnya juga bisa mencapai puluhan meter tingginya.